Coucou tout le monde, j'espère que nous allons bien. Alors je nous retrouve dans une nouvelle vidéo où je veux nous partager ce remède naturel pour la bronchite et la toux grasse, la toux sèche. Voilà, le foie est déjà là, donc on doit vraiment se préparer. Vous avez la bronchite, vous avez la toux. Voilà le remède naturel qui va vraiment vous aider à prendre pendant 5 jours avant d'aller au lit. Et chaque jour avant d'aller au lit, vous allez prendre ce remède. C'est le mélange du lait liquide, jaune d'œuf, une cuillère du beurre, une cuillère du miel organique, un quart de baking soda ou carbonate de soude. Vous allez faire le mélange et puis boire avant d'aller au lit. C'est un remède vraiment efficace. Je vais nous balancer le clip, comment on va faire le mélange. Vous avez vu le mélange, j'espère que vous avez aimé la vidéo. Commentez et on se retrouve à la prochaine. Bye! Coucou ma maman, j'espère que tu as bien le partager un remède efficace naturel. Alors, Mali déjà ma maman, aux hommes moi nazo souffrir na bronchite, to yomoko, ils allaient vraiment remède moko très efficace. Et pour la bronchite, pour la kosu ils sont sec. Il y a un peu grasse, voilà. Et vous en remède pendant 5 jours avant au Kinekolala. Pendant 5 jours avant au Kinekolala, on met le remède oyo qui tourne, ils allaient mélanger à miliki à maï, voilà. Et miel organique, cuillère moko à table. Il y a miel, cuillère moko à table, il y a beurre. Et un quart, il y a bicarbonate de soude. Et puis milk, la chose est vraiment bien chauffé. Et puis on s'en mélange. Et puis là, jaune d'œuf. Jaune d'œuf, on s'en mélange et puis au milieu pendant 5 jours avant qu'on ait colala. Très efficace remède oil. Alors maman a balancé sur clip, on a salé mélange et voilà. J'espère que tout le monde mélange ma maman. Et si vous avez un commentaire, commentez. Et sinon, le qui a partagé un remède très efficace. Mali essayé. Vous en avez pour ma bronchite. Moi, j'en ai pour ma bronchite. Remède efficace. Et on se retrouve à la prochaine. Bye!